Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hakama bil mauti ala kulli dzi ruhin min makhluqatih. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladzi fazu bissalamah. Amma ba'du. È dhâlem kasempatan samangkèn ka'dinto, abdhina terro nerrangaghina tentang masalah dzikrul maut. Èngghi ka'dinto nerrangaghina tentang samana patè, karna kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bhâkal matèya. Sabellum kaulâ sareng ajunan dâpa' dâ' ka jhânjhi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, torè kaulâ sareng ajunan pabânnya' dzikir ka Allah, pabânnya' atobhât dâ' ka Allah, pabânnya' istighfar dâ' ka Allah, pabânnya' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi, marè kaulâ sareng ajunan ollè syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parlo èkaonèngè bahwasanya omor kaulâ ka'dinto adâ' rèng onèng kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri ka'dinto, omor kaulâ sareng omor panjhennengngan èbhârâttaghi sareng ès batu. Ès batu ka'dinto manabi èangghuyyâ otabâ ta' èangghuy, maka ès batu nèka tettep bhâkal mencair. Samè hal kalabân omor kaulâ èangghuy kabhâghusân otabâ èangghuy kajhubâ'ân, maka tettep abdhina sareng ajunan adhânte' kapastèyan, yakni kamatèyan. Maka dhâri ka'dinto, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kodhu pabânnya' mèkkèr, tor pabânnya' kadhi ponapa sopajâ abdhina ngèbâ samana patè ka'dinto kalabân amal-amal sè bhâghus. Nalèkana ajhâl ampon dâpa', maka adâ' rèng onèng kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ajhâl ka'dinto ampon la dâpa', maka ta' kèra bisa maju bân ta' kèra bisa mundur. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Nalèkana ajhâl ka'dinto ampon la dâpa', maka ta' kèra bisa maju bân ta' kèra bisa mundur, kecuali kajhâbhâna idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri ka'dinto, masalah soal patè kaulâ sareng ajunan ta' ollè katako'è, ta' ollè ngètèk. Anapa? Karna patè ka'dinto ampon èsiyappaghi sareng Allah dâ' kaulâ. Sè penting kadhi ponapa abdhina sareng ajunan ngèbâ samana patè, sopajâ abdhina sareng ajunan ka'dinto bisa salamet dhâri dhunnya sampè' akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sabâb manabi abdhina sareng ajunan ka'dinto samana korang parjhughâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menghadapi kematian, maka kaulâ sareng ajunan bhâkal ta' salameddhâ paghi' è alam kobhur, bhâkal ta' salameddhâ paghi' neng alam akhèrat, karna sè bisa salamet ka'dinto kalabân ngèbâ sango amalun sholihun, kalabân ngèbâ amal sè sholeh, sè bhâghus, sè bisa noduwâghi jhâlân kabhennaran, sè bisa ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri ka'dinto, kè sangat pentingnga kaulâ sareng ajunan untuk selalu enga' dâ' patè. Karna ketika abdhina ampon la dâpa' dâ' ka patè, ampon la dhâddhi mayyit, maka è bâktona ka'dinto sadhâjâna kalakowan abdhina akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika ampon la maso' dalam kobhur. Karna napa? Karna ketika abdhina mon la korang dhâri sango patè, korang ibadah dâ' ka Allah Ta'ala, korang alakonè kabhâghusân dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka abdhina bhâkal kasta'a sareng ajunan sadhâjâ. Salama odi' è alam dhunnya, korang ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Maka sopajâ abdhina ka'dinto ta' kasta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ kaulâ sareng ajunan ka'dinto ta' kasta ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka torè kaulâ sareng ajunan pabânnya' ngalakonè ibadah-ibadah sè soleh, ibadah-ibadah sè bhâghus, ibadah-ibadah sè wajib dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon adhâbu bahwasanya è dâlem kètab Dzikrul Maut èdhâbuwâghi, "Yaumal hasrati wan nadamah." Karena è bâkto ka'dinto hari penyesalan, orèng akan mengadakan penyesalan atau kasta karena ta' bisa atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dhusa-dhusa ampon ètotop sareng Allah Ta'ala, bân ghânjhârân ampon ètotop karena abdhina ta' karè bisa ngalakonè polè. Sabâb yaumal hasarati wan nadamah. Yaumal hasarat, dina kasta, wan nadamah, bân dina manyessal. Maka dâri ka'dinto sabellun kaulâ sareng ajunan sèdhâ, torè pabânnya' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè pabânnya' ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ kaulâ sareng ajunan ka'dinto ta' manyessal. Sabâb è dâlem kètab Dzikrul Maut, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, masènga' dâ' ka para ommaddhâ, sopajâ paènga' pabânnya' ènga' dâ' ka patè. Sopajâ sèttèp arèna salalu ènga' dâ' ka patè. Sopajâ sampèyan ta' loppa dâ' ka patè, karna sampèyan bhâkal matèya. Sabâb dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto sampè' ngolangè dhâbuna tello kalè. Sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto molar, "Sènga' tang ommat, emban kakè kodhu ènga' dâ' ka patè, kodhu ènga' dâ' ka patè, kodhu ènga' dâ' ka patè." Karna mon la orèng la matè rèya coma bi'-dhibi'ân è alam kobhur, tadâ' bhârengnga, coma bhârengnga apa? Amal bhâghus bân amal jhubâ'. Ya, mon bhâghus maka bân Allah Ta'ala bhâkal èberri'a bâlessan sè saè, ya, mon jhubâ' èberri' bâlessan sèksaan è kobhur. Maka sabellunna matè kaulâ sareng ajunan, dhâbuna Kanjeng Nabi è dâlem kètab ka'dinto, "Udzkuru hadimal ladzat, al-mautu, al-mautu, al-mautu." Udzkuru, ènga' bân kakè kabbhi, hadimal ladzat, dâ' ka parkara sè bisa manyegghât kanè'matan dhunnya. Al-mautu, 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 yakni arèya patè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, patè, patè. Manabi orèng ka'dinto ènga' dâ' ka patè, insyaallah orèng ka'dinto bhâkal ènga'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâkal ènga'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka torè kaulâ sareng ajunan sopajâ ènga' dâ' ka patè ka'dinto adâ' polè tojjhunna, sopajâ kaulâ tamaso' wa ulaika humul muflihun, tamaso' orèng sè bhâjjhrâ, orèng sè salamet dâri apoy naraka. Ail faizuna minal jannah wan najuna minan nar. Sopajâ kaulâ sareng ajunan ka'dinto ta' kasta. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, tojjhuna soro, "Udzkuru hadzimal ladzat, al-mautu, al-mautu, al-mautu," sopajâ ngalakonè amal sholeh sè bhâkal dhâddhi bhârengnga paghi' neng alam kobhur. Sabâb patè ka'dinto sanget berrâ'. Patè ka'dinto sanget berrâ', tadâ' bhândhingnga sama sakalè. Sakè'en lowar biyasa nalèkana erroh ka'dinto ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoro malaèkat. Ketika malaèkat ka'dinto, malaèkat Izrail sè èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika menyabut errohna orèng, karena tergantung dari amal bhâghussa, yakni nalèkana manabi orèng-orèng kafir, è dâlem kètab Dzikrul Maut, Ka'dinto èjellassaghi, èghâmbhârraghi padâ bân embi' dhi'-odhi' è bâktona èkolèt. Kolè'na langsung ètajâ' sakalè ngadâ'. Ka'dinto èbhârâ'aghi pasèra? Èbhârâ'aghi dâ' ka orèng kafir. Te' manabi bâdâ embi' dhi'-odhi' ka'dinto, kemudian èlokaè, pas langsung ètajâ' sakalè ngadâ', kadhi ponapa ghâmbhârrâ, sakè' napa bhunten? Èngghi sakè'. Maka dhâri ka'dinto, manabi sabhâligghâ èkandi' orèng Islam, coma on-laonan malaèkat Isra'il ka'dinto. Malaèkat maot ka'dinto on-laonan nyabut dâ' ka orèng sè iman dâ' ka Allah Ta'ala, sopajâ ta' sakè', karna bâdâ pessenna Kanjeng Nabi, "He, malaèkat Isra'il, abdhina mènta tolong dâ' ka ajunan, nalèkana nyabut omorra kaulâ, torè on-laonan jhâ' pasakè'aghi." Palembuttaghi kadhi ponapa panjhennengngan padâ bân nyabut errohna bhâdhân kaulâ. Maka dhâbuna malaèkat Isra'il, "Èngghi Kanjeng Nabi, moghâ-moghâ abdhina ketika nyabut errohna omorra ajunan sareng abdhina èpaalessa padâ bân è bâkto nyabut errohna ajunan." Maka dhâri ka'dinto ghâmbhârân èkandi' orèng sè bellum matè, sopajâ salalu enga' dâ' ka patè. Agar napa? Agar ketika kaulâ matèna dâlem matè husnul khotimah. Sopajâ matèna ka'dinto matè dâlem kabâdâ'ân kabhâghusân. Maka è dâlem kètab ka'dinto èjellassaghi, ketika erroh ka'dinto ampon ècabut, maka erroh ka'dinto nyarè kennengngan. È ka'imma kennengnga erroh ka'dinto, napa bâdâ neng sowarghâ otabâ bâdâ neng è naraka. Ketika erroh ka'dinto sabellum ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka erroh ka'dinto ghi' nyarè tempat sè tempatta apa engko' rè maso'a ka sowarghâ, apa maso'a ka naraka. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa antum hina idzin tanzurun." Bân dhinèng bâ'na kabbhi nalèkana errohna ècabut, dâpa' dâ' ghârrungnga, maka bâ'na padâ nèngalè paddhâng kabbhi kennengnganna sè bhâkal ètempatè. Apa ètempatè bâdâ neng è sowarghâ, apa ètempatè bâdâ neng è naraka. Bahkan neng è dâlem kètab Bulughul Maram èjellassaghi tandhâ-tandhâna orèng sè bisa maso' ka sowarghâ otabâ nalèkana maso' ka naraka ketika matèna ka'dinto soro tèngalè arah socana otabâ panglihatanna otabâ matana. Manabi arana socana ka'dinto bâdâ è arah kanan, maka yadullu alal jannah, yadkhulu ilal jannah, maka bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ. Coma tabhâligghâ, manabi arah matana ka'dinto bânnya' dâ' ka kacèrra, maka yadkhulu ilan nar, maka bhâkal maso' dâ' ka apoy naraka erroh ka'dinto. Moghâ-moghâ abdhina dhâddhi orèng sè salamet sareng ajunan sadhâjâ sè ngèdingngaghi ka'dinto. Moghâ-moghâ orèng sè bhâjrâ'â. Moghâ-moghâ orèng sè maso'a dâ' ka sowarghâna Allah Ta'ala bân èpajâuwaghi dâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaghi dâri ka'dinto, sabellum erroh ka'dinto ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, torè pabânnya' ngalakonè amal bhâghus, torè atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sabellum nyabâ dâpa' ghândhâdhâ. Karna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi, "Innallaha yaqbalu taubata 'abdihi ma lam yughayyir." "Innallaha yaqbalu taubata 'abdi ma lam yughayyir." Artèna, saongghuna Allah Ta'ala bhâkal narèma'a tobhâddhâ kabulâna salaghi nyabâ ghi' ta' dâpa' dâ' ka ghârrungan. Artèna, erroh ghi' bellum dâpa' dâ' ka ghârrungan. Maka dâri ka'dinto, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, termasuk ommaddhâ Kanjeng Nabi sebagai Nabi Khatamin Nabiyyin, wajib ngalaksana'aghi sholat lima waktu, merupakan kewajiban dâri kaulâ sareng ajunan. Maksod dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ajunan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri ka'dinto, kaulâ sareng ajunan sènga' ongghu-ongghu ngalaksana'aghi kalakowan sè èparènta bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kodhu ongghu-ongghu ngalaksana'aghi saghâlâ parènta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa bisa èkaonèngè tempeddhâ bhâng-sèbhângnga orèng nalèkana errohna ka'dinto ècabut? Maksoddhâ, kadhi ponapa carana bilâ orèng ka'dinto terro onènga tempeddhâ erroh nalèkana erroh ka'dinto ècabut sareng malaèkat Izrail? Maka è dhâlem kètab Dzikrul Maut èjellassaghi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La yakhruju ruhul mu'mini hatta makanahu fil jannah, hatta yara makanahu fil jannah. Wa la yakhruju ruhul kafiri hatta yara makanahu fin nar." Artèèpon, manabi terro onènga panjhennengngan ketika manossa ka'dinto ampon ècabut errohna, dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yakhruju ruhul mu'mini," ta' bisa kalowar errohna orèng mukmin, "hatta yara makanahu fil jannah," saèngghâna orèng mukmin ka'dinto, errohna orèng mukmin ka'dinto bisa nèngalè dâ' ka tempeddhâ, yakni neng è sowarghâ. Tapè sabhâligghâ, "Wa la yakhruju ruhul kafiri hatta yara makanahu fin nar. Wa la yakhruju ruhul kafiri hatta yara makanahu fin nar." "Wa la yakhruju," bân ta' bisa kalowar, "ruhul kafiri," ponapa errohna orèng-orèng kafir, "hatta yara makanahu," saèngghâna bisa nèngalè dâ' ka tempeddhâ, "fin nari," è dhâlem naraka. Masya Allah. Nalèkana erroh ka'dinto ampon la nèngalè dâ' ka tempeddhâ ka'dinto bâdâ neng è sowarghâ, maka orèng-orèng Islam sè iman dâ' ka Allah, orèng-orèng mukmin sè iman dâ' ka Allah, sè ngalakonè parèntana Allah, ka'dinto kabhuru terro maso'a dâ' ka sowarghâ, kabhuru terro dhuliyâ maso'a dâ' ka sowarghâ. Coma sabhâligghâ, manabi orèng kafir ka'dinto terro abâliyâ dâ' ka alam dhunnya, terro atobhâdhâ polè dâ' ka alam dhunnya. Coma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ta' èkatarèma tobhâddhâ. Karena apa? Karena ampon orèng ka'dinto ètotop. Sabâb salama odi'na bâdâ è alam dhunnya, ka'dinto ta' ngalakonè parèntana Allah bân ajhâuwi laranganna Allah. Maksoddhâ, ketika orèng Islam ka'dinto bâdâ è alam akhèrat paghi', errohna ampon èsabâ' neng è sowarghâ, maka orèng Islam ka'dinto ollè kanè'matan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanè'matan sè sanget bhâghus, bâdâ è dhâlem kebbhunna sowarghâ, bâdâ neng è Raudhatul Jannah, bâdâ ponapa kanè'matan sè bu kanè'matan ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkaandi' pasèra? Èkaandi' orèng sè iman dâ' ka Allah. Nalèkana manabi orèng sè ta' iman dâ' ka Allah, maka orèng ka'dinto bhâkal èberri'a sèksaan sè begitu peddhi. Karna sala sèttongnga orèng sè ta' iman dâ' ka Allah bhâkal pamaso'a dâ' ka naraka Jahannam, naraka sè palèng sara sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, naraka sè sanget berrâ' sèksa'anna, naraka sè palèng tèngghi. Karna sala sèttongnga naraka ka'dinto bâdâ naraka Jahannam, bâdâ naraka Ladha, bâdâ naraka Wil, bâdâ naraka-naraka sè laènna. Karna naraka ka'dinto bâdâ bâllu', sala sèttongnga naraka Jahannam. Maka sabellunna kaulâ sareng ajunan sopajâ maso' dâ' ka sowarghâ, èpasalameddhâ dâri apoy naraka, torè paènga' dâ' ka patè. Salaghi nyabâ ghi' ta' ècabut sareng Allah, pabânnya' maca La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, atau pabânnya' maca istighfar, sopajâ kaulâ atamba iman dâ' ka Allah, sopajâ kaulâ atamba kowat dâ' ka Allah Ta'ala, sopajâ abdhina ta' ngalakonè dhusa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna bâdâ è sèttong riwayat, ketika orèng ka'dinto ampon la matè, ketika orèng ka'dinto ampon la pèsa kalabân kalowarghâna, maka orèng ka'dinto bhâkal èkobhurraghi. Lamma nambi bâdâ neng kobhurân, ka'dinto bhâkal èdâtengngè olè malaèkat Mungkar bân Nakir akan mempertanggungjawabkan amal perbuatan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Mènangka dâri ka'dinto, bâdâ sèttong riwayat mengatakan, adhâbuwâghi Sayyidina Utsman ketika lèbât neng è kobhurân pastè molar. Bahkan para sahabat pernah marèksanè dâ' ka Sayyidina Umar. "Sayyidina Umar, aponapa panjhennengngan nalèkana lèbât neng è kobhurân ka'dinto ma' serrèng molar padâna ajunan Sayyidina Umar? Padahal ketika panjhennengngan è bâktona aperrang sareng orèng kafir, panjhennengngan ta' pernah molar, walaupun pernah èsakè'. Ketika panjhennengngan ollè musibah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjhennengngan ta' pernah molar." Napa dhâbuna Sayyidina Umar? "Karna paghi' sèngko' sè èkobhurrâ neng è tana bhâkal bi'-dhibi'ân tadâ' bhârengnga, tadâ' kancana. Maka dâri satèya sèngko' ketika mon enga' dâ' ka patè, ketika sèngko' lèbât è adâ'na kobhurân, pastè sèngko' rèya nangès."